Helo, Margiad dwi. A Catrin dwi. A dyn ni'n byw yma yn Tyn Pistill ger Cerrig y Drudion. Mi fes i'n ffarmio yn Harlech ar ôl dod yn ôl o'r coleg, a wedyn mi ddoth dro ar fyd, a felly gyfarfod gwyn a priodi y bellach 10 mlynedd ar 20. Dwi wedi dal i gadw'r ffarm yn Harlech a teithio nôl ymlaen i edrych ar ôl yr anifeiliaid. Dwi wedi cael ymagu yma ar y ffarm. Dwi'n un o 4 o blant, yr ail yn y pecyn order, ond fi di'r ffefryn, ynddo mam. Dyma'r fan lle ges i'n magu. Ges i'n ngeni yn Bangor. A wedyn dwi wedi byw yma wedyn nes o'n i 19 oed. Ges i'r ysgol gynradd yn Llanfair, jyst rhyw 2 milltir lawr y ffordd, a ysgol uwchradd yn ysgol Ardudwy Harlech. Helpu'n rhieni ffarmio, a gyda ni fuchas o wartheg duon Cymreig a defad mynydd Cymreig. Ac o'n i wrth y modd bod allan efo nhw'n helpu ar y ffarm. Pip! Taw! Sori mam. Helpu carthu cyn mynd i'r ysgol a porthi ag eti ar ôl dod adra o'r ysgol ac yn wrth fy modd yn gwneud. Dyma fy milltir sgwar i. A dychmygwch y newid fewn y mywyd i pan nes i adael mynyddoedd Ardudwy a mynd i weithio i ehangder Dwyrain Lloegr. Nes i'n gweithio'n Gaergrawnt yn y National Institute of Agricultural Botany yn bod yn syd analyst. Wedyn, nes i ddychwelyd yn ôl i wneud yr un swydd yn y Brifddion Planhigion yn Aberystwyth. Ac ar ôl hynny, nes i Coleg Amaethyddol eto yn Aberystwyth. Nes i fan am 2 blynedd yn astudio ac astudio bethau eraill hefyd. A wedyn, nes i nôl adra i ffarmio. A dyma fi yn ôl yn fy ngynefin eto. Fan hyn mae'n ddiddordeb i mewn amaeth wedi dechrau. Yn ferch ffarm mae gen i ddipyn o ddiddordeb mewn gwyddoniaeth yn yr ysgol, felly nes i astudio bioleg, cemeg, ffiseg a mathemateg lefel A, a drama. A o fan ymlaen wedyn nes i astudio milfeddygaeth yng Ngholeg Lerpwl am 5 mlynedd. A wedyn ar ôl graddio es i weithio yn Aberystwyth fel milfeddyg mewn mixed practice ystod vet. Felly mae rhai o'n chi wedi gweld fi ar y teledu yn ddiweddar. A wedyn dwi wedi gadael y fan o ers mis Mawrth a dwi bellach yn gweithio fel locum, so dwi'n gweithio yn gwahanol practices ar hyd at led Prydain. A'r gobaith ydy, diwedd y flwyddyn lenni gai fynd i Seland Newydd i weithio. Dyn ni wedi bod yn rhoi seeders yn rhai o'r gwartheg heddiw. Dyn ni jyst yn trio tynhau y patrwm lloia chydig bach. Dwi yn mwynhau dod adre i helpu pan dwi'n cael cyfle a pan mae'n rhywbeth angen i wneud fel heddiw. A carpet bilfet i fi. O ie, typical. Mae gen i amryw o ddiddordebau. Dwi'n aelod o griw sgwennu yn Llanrwst a dwi'n mwynhau mynd atyn nhw unwaith yr wythnos. Dwi'n gwneud sgwennu creadigol. Dwi'n hoffi coginio i fwydo'r criw mae gyd. A dwi'n hoffi garddio pan mae'r defad ddim yn dod i mewn a pan mae'r malwodd ddim yn bita mhethau.
A un o delight arall fi ydy creffta a gwaith llaw. Dwi wrthi yn gwneud y quilt yma efo sgwariau bach hexagon, efo llaw, a dwi gwneud lot o wei a crosio a pethau ar gyfer cystadlaethau. Rhai ar gyfer cystadlaethau Merched y Wawr. A dyma fo cap nes i, a Merched y Wawr arno fo. Diddordebau yw cerdded ar rhedeg, yn enwedig cerdded mynyddoedd. Dwi'n mwynhau ticio rhai o copaon Cymru oddi ar y rhestr. Dwi'n aelod o'r ffermwyr ifanc, eleni yn Talabont, Ceredigion, ond cyn hynny yn Cwmtir Mynach Meirionnydd, a dwi'n mwynhau cystadlu hefo nhw boed yn goginio, barnu stoc, crefftau, gosoblodau. Dwi'n mwynhau chwaraeon o bob math, hoci yn bennaf, dwi wedi bod yn aelod o sawl tîm hoci dros y blynyddoedd. A dwi hefyd yn mwynhau cystadlu mewn rallies ceir. Dwi wedi bod yn navigator os o'n i'n 15 oed ac yn mwynhau y thrill o gwneud hynny. Ar ôl mynd dros oed ffermwyr ifanc, nes i ymuno efo Merched y Wawr yn Cangen Harlech i ddechrau, a wedyn ar ôl dydi tymhristill yma, nes i ymuno efo Merched y Wawr Bro Tryweryn. Ni'n dal yn yr hen Sir Eirionydd ac yn dal i weld criw Cangen Harlech yn y fath. Dwi yn mwynhau mynd i'r cyrsia creffta sydd yn cael eu cynnal yn flynyddol. Mae rhai crefft y gogledd fel arfer yn Llanrwst, a mae o'n ddyrnod difyr iawn. A mae rhywun yn cael cymdeithasu, a mae yna rhywbeth newydd wedi cael ei ddysgu i ddod yn ôl adra hefo ni. Dwi hefyd wedi bod yn cystadlu dipyn yn sioe sir yn Harlech hefo Merched y Wawr, a hefyd yn y sioe frenhinol. Dwi wedi dal swydd llywydd, trysorydd ac ysgrifennydd, unai yn Harlech neu yn Merched y Wawr Bro Tryweryn. Dwi'n gweithio mewn proffesiwn lle ers talwm oedd y mwyafrif yn ddynion, ond bellach mae'r mwyafrif ar y cyrsiau yn ferched. Dwi'n mwynhau gweithio o anifeiliaid ffarm, fan o mae'n ddiddordeb pennau oherwydd y magwraeth i adre. Dwi hefyd yn mwynhau mynd allan a cymdeithasu ac a sgwrs efo'r ffermwyr. Falle weithiau bydde fo'n handi os byddwn ni'n dal yn chwe troedfed ac yn gythio am o gry, ond mae mwy nag un ffordd o gael wyl i wely, a dwi wedi dod i ddall mae eisiau jyst addasu'r dechneg i siwtio chi i wneud y gwaith y gogorau gallwch chi. Dwi ddim bod yn mynd i'r sioe ers rhai blynyddoedd bellach, ac o'n i'n mynd yn weddol aml pan o'n i'n cystadlu efo'r ffermwyr ifanc. Ac ers mae'r plant wedi dechrau cystadlu, da ni wedi bod yn dechrau mynd i aros mewn carafan. Dwi'n mwynhau mynd i'r sioe frenhinol achos dwi'n mwynhau'r cymdeithasu, ond dwi hefyd yn mwynhau'r cystadlu hefo'r ffermwyr ifanc hefyd. Un o'ch bwyntiau y sioe frenhinol i mi yw pam nes i ennill ar y barnu gwartheg godro, a ges i double whammy ennill i'r Davies Charles rhywun flwyddyn, a hefyd fe sydd i gyfodus fe oedd yn mrawd i ennill y gwartheg godro, a doedd tîm Meirionnydd yn gynta. Oedd yn dipyn o gamp i feddwl mae mond un ffarm odro sydd yn Meirionnydd i gyd, felly dwi'n meddwl bod ni wedi gwneud rei da flwyddyn honno. Ar i mi ennill barnu gwartheg duon, eisiau fi ddeud y flwyddyn? 1973. Erbyn hyn, cystadlu fo'r Merched y Wawr fydda i'n wneud,
A mae fel arfer yr wythnos cyn y sioe yn brysur yma yn gorffen yr eitemau crefft i fynd i fewn i'r sgwarin. Ers 2 flynedd rwan dwi wedi bod yn ysgrifennydd celfa chrefft y sir, so fi sydd bod yn gyfrifol am y pethau lawr i'r sioe, a hefo help un neu 2 arall yn gosod nhw yna. Mae'n chwith iawn peidio cael sioe ers 2 flynedd. Oedden ni'n edrych ymlaen yn mynd yn ôl blwyddyn nesaf. Gobeithio.